kekelengen ni Tuhan, isapa kami kam alu mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, i bas inanta sada persada. I jenda ateku nehken sada kesaksin man banta, uga aku banci melewati masa-masa sulit i bas piga-piga kali aku ngenanami pinakit i tengah-tengah kegeluhenku. Jadi mungkin kita lit si megisa enda, Entah genduari kita bergumul dengan penyakit yang kita derita, atau dung ka sakit, si sada enda si alami reh ka pinakit si mbaru, tapi sada hal, pengalaman iman kami, pengalaman kegeluhen kami si banci ibagiken kami, ola mbiar, sebabna Tuhan ngasup pepalem kerina pinakitta. Tuhan ngasup menjadikan pergumulan kita menjadi suatu berkat i tengah-tengah kegeluhenta. Si pemena ateku jenda nurikenca man banta kerna kesaksin kegeluhenku, bagaimana aku bergumul bersama dengan naras i tengah-tengah jabu. Selama 4 tahun 5 bulan kami ertoto ras-ras guna nimai pasu-pasu Tuhan, e me tuah i tengah-tengah jabu. Jadi, sebelum aku erjabu pe ras naras, lit sada pinakit si kunanami, e me kap aku rusur beluding bage. Jadi, aku mengalami pembengkakan rahim sanga aku permata denga. Singkat cerita, erjabu aku ras naras, aku masih berobat, tapi satu hal si kuamini, jika sudah waktunya tiba, Tuhan pasti akan menyembuhkannya. E makana malem aku. Malem aku i ja tahun 2012 awal aku mulai sakit, ertambar aku sampai 2014 akhir, janah i bas tahun 2015 awal aku malem, janah i je ka me aku berumah tangga. La saja si e si kunanami. Tapi kenca aku sehat tahun 2015, kepeken i bas tahun 2020 aku mengalami saraf terjepit. Seh aku lanai banci erdalan pe, erkiteken naheku sebelah kiri lanai terangkat. E makana mulih me kami i bas ingan pelayanan nari, mulih i Bengkulu nari kami ku Medan, janah ijumpai me dokter saraf i rumah sakit. Ibereken perawaten man bangku, singkat cerita, aku enggo banci erdalan, amin gia, mesui denga, melas denga, awak e, janah i bas proses pengobaten, aku tetap setia guna ngikuti anjuren dokter. E maka, sehat aku bage. Sehat aku. Tapi di dalam masa proses, aku ertambar ndai, la kepeken kueteh aku natang tuah bage. Jadi, begitu ternyata cara Tuhan i bas mereken mujijat man kami sada jabu, i ja, aku natang tuah i bas masa pemulihen kesehaten saraf terjepitku. Enggo 8 minggu kubaba, tapi la kueteh bage. Paksa si e naras, paksana dinas luar ia ku Jakarta. Aku pertukaran mimbar ku GBKP kilometer 46 Jambi. Nah, saat kami melayani Klasis Sumbagsel. Seh i jah, wari Minggu aku khotbah, aku sempat melakukan pelayanan pelepasan nandangi jemaat erkiteken basicku memang i je bage aku rembang kada aku i bas bagian okultisme bagi pelayanan konseling pastoral. E maka aku melakukan pelayanan pelepasan, i je kai pe la lit si aneh-aneh kunanami bage. Tapi dung pelayanan pelepasan ndai, man me i rumah dinas detaser paksa si e. E maka, dung man ndai enggo melimber, enggo mutah-utah, enggo lemas, enggo mesui beltek bage. Jadi, reh nina piga-piga Moria, masuk angin nge pendeta nina, mulih kami ku Jambi, iurut, janah pe, iokup. Tapi lalap melimber mesti takal, namanya belum pernah mengalami me bage. Janah aku pe, maaf cakap karena memang lit gangguan hormon i bas aku, aku pe, ya, la peduli aku, mau la bo kuhapal katawari aku, paksana datang bulan bage. Tapi, uga, kerna situasi si enda reh nina piga-piga Moria, kuakap kam enggo lain pendeta, atau kam natang tuah, aku sendiri la tek bage. Jadi ningku, Ah, la mungkin aku masih memakan obat saraf terjepit enda. Ka la mungkin, me bage. Tapi rencana Tuhan kepe la siangka, enggo 3 wari aku i Jambi, ibaba me aku ku dokter umum, bage. Jadi, nina dokter umum, asam lambungna naik. Jadi asam lambung naik, kukataken aku ada alergi obat, jadi, isuntik ajalah, ola pedah, kupan. Maka isuntik aku, tapi la lit perkembangenna bagi, la lit perkembangenna. E maka reh nina Moria pe, "Pandita, ceklah kam." Itukurna tespek, tapi la aku nggit lalap. Enggo piga-piga pe Moria reh ku rumah lit bidan, lit, perawat. Maka enggo cerita-cerita ia, kadi kutatap kam ya Pendeta, lanai bo kuakap sehat de, enggo nge kam, natang Tuhan, tapi, lalap aku la percaya bage. Maka singkat cerita enggo 5 wari aku i Jambi, pagi-pagi kutes. E lit samar-samar me bage, e kunen bas Google, bas Google. Adina samar-samar, bisa saja pengaruh obat yang sedang dimakan, janah banci ka memang, hamil di luar kandungan bage. Aku semakin bergumul, tapi kukataken man Tuhan, "Tuhan, jangan buat aku terlalu banyak berharap, jangan buat aku takut, jangan buat aku menyesal," bage ertina, ah, kadi ola aku nca tespek nai. E maka wari si pepagina, lampas aku medak jam 4 erpagi-pagi, kutes ka, enggo terang kal. Iya maka, langsung kuingeti si mada jabu, "Kaka, medak kam kai Pandita? Aku enggo hamil, nak, tak iluh ke si puna rumah ndai pe, ngandung kami dua anak, berpelukan kami ras Moriata ndai." Bujur kal Tuhan, i rumahku enda kal maka kueteh Pandita enggo natang tuah. Kenca enggo 4 tahun 5 bulan kami nimesa, akhirnya Tuhan menjawab doa kami bersama dengan Naras me bage. Kutelpon Naras, perbahan ia paksana berangkat dari hotel ku bandara, kutelpon, "Bang, aku enggo hamil." Naras pe la tek bage. "Ah, kok bisa nina bage?" Jadi, "Anggo gitu, iya, ini kupotoken nge tespek ndai," tapi dia pun takut bage, ertina, jangan-jangan kari hamil di luar kandungan. Jangan-jangan enda, entah, la tuhu me bage. Jadi antara percaya dan tidak percaya. Maka singkat cerita berangkat me ia dari Jakarta ke Bengkulu, perban enggo ibuat tiket. Seh i Bengkulu karaben langsung naik travel ia ku Jambi. Seh me i Jambi ia jam 6 erpagi-pagi. Maka kucidahken, "Ini, Bang, aku positif hamil." Jadi kukataken bana, "Kemarin aku enggo ku dokter aku, Bang, tapi kataken aku, naik asam lambungku." Oke. Baba tuan rumah me kami ku bidan tua bagelah yang sudah senior. I je icekna maka nina, "Ibu sudah hamil 8 minggu." Aku menangis, aku berdoa kepada Tuhan. Bujur Tuhan, bagenda kepe carandu, ndube aku mengalami pendarahan, pembengkakan rahim, janah iberekenndu ka pinakit saraf terjepit man bangku. Tapi genduari Tuhan menjawab doaku. Maka kusungkun bidan, "Bu, apakah kami tidak nanti berisiko kalau aku harus mulai naik pesawat, sebab labo lit pesawat Jambi Bengkulu?" "Enggak, Bu, akan kuberikan obat penguat rahim, penguat janin," nina. Maka pepagina berangkat me kami ras Naras ku Bengkulu via Jakarta. Itaruhken piga-piga Morianta. E maka i bas bandara pe aku ertoto, rumah nari pe ertoto, "Tuhan, jangan buat aku pendarahan. Amin gia kari lit benturan i bas pesawat." Maka aku sudah pucat karena muntah-muntah terus, makan sikit pun nggak masuk, hanya rimo ras mangga ngenca paksa si e kupan selama 1 minggu aku i Jambi ndai bagelah. Jadi, berangkat me kami ras Naras transit i Jakarta pe aku enggo medem karena lemas. Maka mulih kami ku Bengkulu, enggo ialo-alo turang ras eda paksa si e, anggota jemaat Runggun Bengkulu. Langsung sungkun aku, "Turang, kai kam merincuh?" Kalak Ginting nungkun bagi, "Kai kam merincuh?" "Aku pengen makan sop lah, Turang." Ntabeh kal kuakap man paksa si, mungkin itulah, terakhir kuakap ntabeh man sope aku masuk bas 7 bulan, karena selama 7 bulan aku memang tidak suka makan bage. Maka man kami mulih ku rumah, jumpa ras perpulungen pe kerina ngataken selamat, sabna kutelpon i Jambi nari, aku sakit i Jambi, maka akap perpulungen, akap runggunta aku saraf terjepitku kambuh. Maka lit ka nge serayan ngatakenca, "Pendeta, adi kin memang kambuh saraf terjepitndu, balik aja ku Medan untuk berobat." Deba perpulungen akapna, "Ih, darah rendah pandita nge kumat," karena aku memang riwayatku darah rendah bagilah. Jadi tensiku pe kadang cuman 80. Tapi puji Tuhan, aku tetap sanggup untuk melayani Tuhan. La saja terjeng si e si kunanami. 3 bulan aku natang tuah, aku sempat ka keluar flek pendarahan ringan. Naras paksana erdahin. Maka kutelpon Morianta, ia erdahin bas puskesmas, "Dek, kakak mengalami pendarahan ringan." Langsung isuruhna ijemput Mamrena, kitiken tutur turang aku las. Ibabana langsung ku rumah sakit, i je enggo pulung piga-piga Mamre, si biak turangku, naras pe kurang. E maka aku hanya berdoa, "Tuhan, ketika Engkau izinkan aku mengandung, jangan ambil. Karena ini adalah doaku si enggo ndekah kal kuharapken. Keluargaku enggo ertoto, teman-temanku enggo ertoto, perpulungen Tuhan pe ertoto." E maka, kenca enggo icek aku, ternyata hanya pendarahan ringan, tidak ada gangguan kepada janin. Maka disuruh dokter kalau bisa bed rest lah 10 hari. Tapi erkiteken i Bengkulu kami ngenca runggun GBKP, maka labo kutimai 10 hari pe ada pelayanan aku melayani. Sabap ningku man Tuhan, Kam si meresa Tuhan, Kam si njagasa, e maka ateku melayani min, ola bahanndu terjadi gangguan kai pe. Aku melayani. Janah tubuh me anak i tengah-tengah jabu pas masana parah covid i bas Provinsi Bengkulu. Maka aku sesar, situhuna nina dokter kandunganku, aku banci nge lahir secara normal ka, tapi perbahan aku lit riwayat saraf terjepit, janah i bas runggunta mbue jemaatta si kin memang orang kesehatan, dokter, perawat, bidan, maka katakenna, "Ya, Pandita, ola buat resiko, jadi banci isesarlah." Aku sesar dalam masa kondisi covid-19 parah-parahna i Kota Bengkulu. Tapi puji Tuhan, aku naras ras anak i tengah jabu. Kami sehat-sehat. Engkai maka enda kuturiken man banta? Sebabna adi kita enggo erjabu, otomatis kita mengharapkan Tuhan mereken tuah ku tengah-tengah jabu me bage. Tapi ternyata Tuhan itu memiliki cara yang unik untuk menjawab doa-doa kita. Adi aku ndube langa erjabu, selama 2 tahun aku pendarahan, aku rusur kukataken man Tuhan, yang kuminta kepada Tuhan, "Berikanlah aku seorang suami yang bisa menerima aku apa adanya, termasuk dalam kondisi sakitku ini juga, dia bisa menerima aku." E maka aku ras naras labo ndekah sitandan, dan dia tahu riwayat penyakitku. Bahkan sada minggu ope kami erjabu pe aku sempat opname i Rumah Sakit Santa Maria Pekanbaru. Janah ijemput naras aku ku ja. Jadi, kerna kami mau pasu-pasu, legina aku ku Pekanbaru, balik ku Medan. Jadi, kondisiku pe masih bengkak karena baru-baru darat dari rumah sakit yang pengaruh infus sekali bage. Jadi, kenca enggo erjabu pe, aku rusur lemas bage. Nah, tapi labo itu alasanku untuk tidak melayani Tuhan. Justru aku tetap melayani. Adi lit kalak si mindo mungkin pelayanan pelepasan, aku melayani. Adi lit kalak si mungkin butuh dukungan doa, dia meminta, aku melayani. Ras naras kami duana, karena kebetulan naras pe, dia dulunya sebelum menikah, ia sempat pengurus Permata di Runggun GBKP Diski. Jadi kami bersama-sama kami untuk melayani Tuhan. Bagi pengalaman kinitekenku, bagaimana aku bisa menjadi yang sekarang ini. Maka, perpulungen nigelangi Tuhan, i ja pe kita ringan genduari, mungkin lit kita si enggo ertahun-tahun nimai tuah i tengah-tengah jabuta. Satu hal yang kukataken man banta, pengalaman rohani kami, jangan takut dan jangan pernah bosan untuk berdoa kepada Tuhan. Jangan pernah ragukan kuasa Tuhan. Banyak sekali cara Tuhan guna banci nehken sura-surana man banta. Kami la program ras naras. Sabna aku pe langa lit setahun kami erjabu ras naras, aku kuliah muat S2. Janah aku memang muat bidang konseling pastoral karena aku sering melakukan pelayanan pelepasan, jadi aku mau membedakan mana orang yang kemasukan, mana orang yang stres bagi. Jadi kubuat memang di bagian pastoral konseling si berhubungan dengan trauma healing bagi. Jadi bagaimana kita menyembuhkan orang-orang yang pernah mengalami trauma, termasuk trauma karena sakit yang parah, trauma karena mungkin kematian keluarga, trauma karena perbeben-perbeben kegeluhen bagi. Jadi i bas aku kuliah selama 2 tahun ya, aku otomatis ya fokus kepada kuliah me bagi. Amin gia aku konseling ka nge ku piga-piga dokter kandungan. Janah karena aku memiliki riwayat penyakit memang pembengkakan rahim, janah, maaf, aku datang bulan pe labo teratur bage. Tapi satu hal aku percaya janji Tuhan. Tuhan ketika Engkau memberikan mujizat bagi orang lain, Tuhan juga pasti nyatakan mujizat bagi aku. Ketika Tuhan percayakan aku bisa berdoa bagi orang lain, aku percaya mendoakan diriku sendiri juga aku sanggup, aku mampu, dan Tuhan pasti menjawab doaku. E makana rusur kal aku adina jumpa pe bage ras teman-teman, ras keluarga, ras jelma si kin memang dia, "Ayo, kita sama-sama berdoa," nina bage. Aku lalap kuajak dia, "Percayalah akan doamu," bage. Karena aku pun sekarang sedang mendoakan diriku sendiri, e maka banci min jumpa tua. Tapi aku memiliki nande angkat yang sangat luar biasa kinitekenna. Ia ndube orang tuangku waktu aku pelayanan i Minas Timur, Klasis Sumbar. Nandengku enda, nandengku enda lalap ipegegehina aku. Ia labo serayan Tuhan, ia hanya sekalak pengurus PJJ, katakenna man bangku, "Anakku, adi seh pagi paksana, Tuhan pasti mereken tuah ku tengah-tengah jabundu." Jadi e penjemba man bangku, sabap aku nandengku idilo Dibata, nande kandungku. Maka lit nande angkatku i tengah-tengah perpulungen, e menjadi motivasi kal man bangku, maka nina, "Dungi lebe kuliahndu. Teman-teman si sada angkatan ras aku i bas kuliah STT Abdi Sabda Stambuk 2016. Mungkin mereka sedang menonton videoku enda. Mereka juga tahu aku sering curhat bersama dengan teman-temanku i bas gereja-gereja si deban nari, sabap paksa si tahun 2016 ada beberapa denominasi gereja kami yang satu angkatan. Lit bas gereja GKPS nari, BNKP nari, lit i bas gereja Metodis nari, lit i bas, pokoknya dari gereja yang lain, lit piga-piga denominasi paksa si ras kami kuliah bage. Aku sering curhat kepada mereka, aku sering bergumul, menceritakan pergumulanku, maka ningku, "Aku memiliki penyakit seperti ini. Apakah Tuhan nanti izinkan aku untuk memiliki seorang anak?" Janah teman-temanku si sada stambuk ras aku pe enak kal ajak berbicara bage. Jadi dia, "Bu, kalaupun nanti mungkin Tuhan tidak mengizinkan dari darah daging Ibu, tapi Tuhan pasti memberikan orang yang sangat tulus mencintai Ibu nanti, mungkin dengan mengadopsi, dengan kai bage." Jadi salah sada memotivasi aku sehingga waktu aku kuliah pe dem, la lit 2 tahun aku selesai kuliah, itu aku tidak stres kalaupun aku belum memiliki keturunan paksa si e. Janah singkat cerita, aku selesai kuliah S2, aku pelayanan i Runggun Bengkulu, paksa si e aku itaruhken sekalak pandita, si kin ndube aku ras melayani i Riau Sumbar, maka nina, "Pandita, biasana ise ku klasista enda mis jumpa tua," bage paksa si katakenna. Janah Runggun pe katakenna man bangku, "Adi enggo kam pagi melayani bas Runggunta enda, ertoto kami man bandu, man Tuhan, gelah kam mis pe jumpa tua." E maka asum kudahi anak perpulungen e melahirkan dia, kukataken man Tuhan, itulah kepolosanku berdoa kepada Tuhan. "Tuhan, adi banci, la terjeng anak perpulungen e nca kuanggit, tapi anakku pe pagi banci kuanggit." Itu doaku. Erdahin kenca ndube naras, kisada ku rumah. Ngandung aku itu, teman-teman. Tuhan, melungen kal kuakap. Ndube kuliah ateku, enggo tamat aku kuliah, Tuhan. Enggo tambah pemetehku, sudah bisa aku mengkonseling orang, la saja pelayanan pelepasan Tuhan percayakan. Mengkonseling orang juga. Janah genduari, kukai berekenndu dahin man naras i tengah-tengah jabu. Arah serayan Tuhan, sabap paksa si e ketua Runggunta erdahin i bas DPRD. E maka erkiteken ia iangkat jadi sekretaris dewan, naras tua erdahin i je. Maka kukataken man Tuhan, naras erdahin aku enggo tamat kuliah. Kisada ku rumah melungen kuakap, bereken man bangku tua, Tuhan, isi la kusangka-sangka. Aku enggo natang tua kepe 8 bulan. Jadi begitulah perjalanan rohaningku. E maka kam kerina, teman-temanku, Moria genduari, si paksana berjuang, mungkin ada dalam proses bayi tabung, lit si ertambar, lit si bergumul dia sekarang dengan doa. Nimai tuah i tengah-tengah jabu, jangan pernah ragukan kuasa Tuhan. Janah, amin gia mungkin Tuhan tidak mempercayakan lewat darah daging kita. Tapi Tuhan pasti memberikan orang yang tulus mencintai kita. IberekenNa anak ku tengah-tengah kegeluhenta. Ise pe banci ibereken Tuhan guna ngkelengi kita. E makana genduari kekelengen Tuhan. Adi enggo ibereken Tuhan anak ku tengah-tengah kegeluhenta, baik itu darah daging kita atau tidak, kelengi asa gegehta. Ajari erkemalangen man Tuhan, ajari mehamat. Janah adi denggo pe ntah ibereken Tuhan kenca ibuat, sibuat anak, ntah lit ka ibereken Tuhan dari darah daging kita, jangan pernah bedakan kasih sayang kita, tapi tetaplah tulus mencintai dia. Jadi enda me pengalaman iman, pengalaman rohani si kunanami i tengah-tengah kegeluhenku. Aku memiliki riwayat penyakit pembengkakan rahim, la terjeng e saja. Aku pe mengalami saraf terjepit tahun 2019, tapi i je ka aku hamil. 2020 aku melahirkan, tepatna i bas tanggal 17 April tahun 2020. Meriah kal kuakap guna mengurus anakku, tapi la terjeng si e perpulungen ni Tuhan. I bas tanggal 8 Februari 2022, aku mengalami gangguan, rempet aku ngedrop karena gangguan usus buntu. 2022, 10 Februari. Ateku USG tanggal 10, tapi i je harus aku ioperasi usus buntu. Langa lit 2 tahun jarakna operasi. April 2020 aku operasi sesar. Februari 2022 aku operasi usus buntu. Dan hari ini aku memberikan kesaksian iman. Sendah pas aku 1 bulan operasi usus buntu. Meriah kuakap ndalani wari-waringku erkiteken Tuhan si nampati aku. Pinakit si la erngadi-ngadi la e alasenku untuk tidak melayani Tuhan. Justru lewat penyakit yang kuhadapi, aku bersaksi kepada orang lain, Tuhan itu sungguh luar biasa. Tuhan itu sungguh ajaib. Tuhan bisa memakai penyakitku enda untuk jadi pasu-pasu man jelma si deban engkai. Ketika aku sakit saraf terjepit pe, kepeken i je aku hamil, aku menyaksikan kepada orang lain, sehingga orang yang mengalami saraf terjepit la ia mbiar aku enggo mengalami saraf terjepit. Dan ketika ada kawan-kawan, teman-teman perpulungen pe mengalami usus buntu, kukataken, "Jangan takut untuk operasi usus buntu." Amin gia paksa si aku engkai operasi usus buntu engkai. Erkiteken enggo lengket usus buntuku, 1 jam lewat aku ioperasi. E maka ertoto aku lalap i bas ruang operasi pe, sabap aku la bius total. Maka kubegi kai nina dokter, kubegi bagi aku hanya tetap ertoto aku. Rende aku man Tuhan. Tuhan sampati aku. Maka sendah 1 bulan aku enggo operasi usus buntu. Tuhan si nampati aku. Maka kerina kam si megiken video enda, i ja pe kam ringan. Mungkin kam enggo sakit menahun, entah darah tinggi, kolesterol, atau ada yang stroke. Lit saraf terjepit bagi aku e me bagi, entah kita pernah nden, pernah mengalami bleeding bagi aku e. Jangan takut, Tuhan itu luar biasa. Banyak cara Tuhan untuk menolong kita. Mungkin langa jumpa tambar si pas, tapi sada paksa Tuhan pasti akan mempertemukan kita untuk banci berobat ku bas tambar si pas. Maka ola raguken kuasa Tuhan, ola iduaken Tuhan. Ola ka kari darami ka kalak-kalak si pentar nambarisa, lebih pentar nge si rumah sakit darami. Maka ku je tertambar. Enggo ibereken Tuhan talenta nandangi orang medis, berobatlah ke sana, me bage. Janah selain kita ertambar, kita harus ertoto pe nandangi Tuhan. Mbera-mbera kai si kusaksiken enda banci memotivasi kita. Si sakit kam genduari, ipepalem Tuhanlah penakitndu. Si nimai tuah i tengah-tengah jabundu, Tuhan mereken tuah ku tengah-tengah jabundu. Si langa jumpa jodoh, jumpa jodoh ibahan Tuhan. Sehat kita kerina, sawir metuah, sangap mencari, amin gia sulit genduari mungkin ekonomi kita. Percayalah, Tuhan tidak akan pernah membuat kita hidup di dalam kekurangan. Setiap hari Tuhan akan mencukupkan makanan kita. Si penting kal bersyukur dan terus bersyukur nandangi Tuhan. Salam sejahtera, salam sehat, Tuhan masu-masu kita.